Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine Şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız. Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. Bak Azman, bu baharın ilk günü. Bütün çiçekler açmış, kuşlar ötüyor, güneş pırıl pırıl. Bu çok çok iğrenç! Koskoca bir kışı geride bıraktık ama ben hala bir tek şirin bile yakalayamadım. Ama dur! Bütün bu iğrenç bahar koşuşturmaları aklıma çok güzel bir şey getirdi. Bahar gelmiş olabilir ama o sefil minik şirinlere yaz mevsimini görmek kısmet olmayacak. İşte yine bahar geldi. Galiba bahar hepsinin başına vurdu. Kör kütük aşık olmuşlar. Merhaba Şirin baba. Şirine! Durum gerçekten çok ciddi vaziyette. İşte Şirine. Bunları sana getirdim. Ben de. Kesin şunu! Şirine, sen acaba benimle evlenir misin? Tanrı aşkına güçlü Şirin, ben yedim. Artık çizmeyi aşıyorsunuz. Şirine'yi rahatsız etmeye utanmıyor musunuz? Şimdi onu rahat bırakın. Bu münasebetsizlikler için kusura bakma Şirine. Ama eğer evlenmeye karar verdiysen daha olgun ve deneyimli birini seçmeni tavsiye ederim sana. Tabii ki şirinler arasından. Ama ben bunu... Sadece düşün, onların anne şirini sen olabilirsin. Ama ben... Ve hepsi bu kadar değil tabii. Ben galiba şimdi seni yalnız bıraksam çok iyi olacak. Keşke sadece 450 yaş daha genç olsaydım. Şirine için bundan daha güzel ve etkileyici bir bahar sürprizi olamaz. Eğer bu minik mavi yaratığı etkim altına alıp yönlendirebilirsem... ...onu kullanarak her istediğimi yaptırabilirim. Şirinleri birbirine düşürebilirim. Bu tozun seni bu kadar etkilemiş olmasına gerçekten şaşırdım. Ama bu benim hayatımdaki en zekice buluşlarımdan biri. Şirine! Şirine! Dur Şirine. O minik ayaklarının çamura bulaşmasına izin veremem. Hoppa!
Çok teşekkür ederim güçlü Şirin. Sen gerçekten de çok güçlüymüşsün. Güçlü Şirin. He? Ne ha? Ay Şirin baba. Egzersiz aletini birkaç saatliğine ödünç verebilir miydin acaba? Tabii ki Şirin baba. Teşekkür ederim. Bu çok tuhaf. Yoksa o da mı? Yok. O olmaz canım, o çok yaşlı. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Bu iş gideriz zaten. Gidip Şirin babayla konuşacağım. nefret çok ediyorum. yorulacak. Seviyor. Seviyor. Girin. Evet. Şirine. Şirin baba, sanırım artık bir karar vermem gerekiyor. Yani hangi Şirin'le evleneceğime dair. Evet, yani kim? Evet, bunu düşünmek için biraz yürüyüşe çıkıp yalnız kalmak istiyorum. Döndüğüm zaman size kararımı açıklayacağım. Sakın unutma Şirine, hayatını etkileyecek bütün faktörleri değerlendirmelisin. Ay, beni çok korkuttun. Ne kadar güzel bir çiçek. Evet, geliyorum. Büyücü Gargamel geliyorum. Gel bakalım Şirine. Biz de seni bekliyorduk. Şimdi sana ne yapacağını söyleyeyim. Sen... Hepiniz evlerinize dönseniz iyi olur. Şirine beni seçecek. Boşuna hevesleniyorsun güçlü Şirin. Şirin'e beni seçecek. Beni. O zavallı minik şirinler. Hayal kırıklığına uğrayacaklarının farkında değiller. Bana bak şakacı Şirin. Ne kadar Boşuna nefret bekliyorsunuz. etsem Geri de dönün beni diyorum, beni seçecek, seçecek. göreceksiniz. Ben geldim. Pekala Şirine. Söyle bakalım hangi şirinle evlenmek istediğine karar verdin mi acaba? Tabii ki verdim. Usta Şirin'i seçtim çünkü o çok akıllı. Usta Şirin mi? Ve çok kuvvetli olduğu için güçlü Şirin'i de seçtim. Güçlü Şirin mi? Şirine, verdiğin karara saygım var ama bir şirin seçmen gerekmez miydi acaba? Evet, benim için yarışma koçlarına gidecektir. Bakalım bu yarışı hangisi kazanacak? O beni seçti Usta Şirin. Hayır, önce beni seçmişti. Öyle mi? Usta Şirin'i seçti. Beni seçecekti ama sizi seçti işte. Bir tane patladı. Onu duymadınız mı? Neden sizi seçti anlamadım zaten. Smurf at the choice is clear, a Smurf of the odd. Bir, iki, üç, dört ve... Smurf at the choice is clear, a Smurf of the odd dreams is here. Forget about Hefty and all the... Ve bir, iki, üç, dört, başla. Smurf at the choice is clear, a Smurf of the odd dreams is here. Smurf at the choice
choice is clear. The Smurf of your dreams is here. Forget about Hefty and all the rest. Yours truly, Handy, is still the best. The only Smurf for you is one who is true blue. That Smurf is me. My name is Hefty. Smurfette, the choice is clear. The Smurf of your dreams is here. The only choice for you is one who is true blue. Forget about Hefty and all the rest. Handy is still the best. That Smurf is me. My name is Hefty. So let's say I do. Wait a minute, you just I know, Hefty. Smurf, your hands here. I think you're only Smurf. You double fail. You're killing you. See it right here. Oh, I'm Sana sen! Sus diyorum! Susma sen! Ben şarkı söyleyeceğim. Sus! Sizin neyiniz var söyler misiniz? Şimdi hepiniz evinize gidin ve uyuyun. Şirine, bu kargaşaya artık bir son vermelisin. Ne kadar romantik, öyle değil mi Şirin Baba? Şirinler şimdi Şirin'e benzedi. Ha, bu çiçekte bence garip bir şeyler var. Gargamel! Gözlüklü Şirin ne yapıyorsun? Şirin Baba'nın emri bu. Bazı bölgeleri belirleyerek bir hat çizmemi istedi. Güçlü Şirin'in grubuyla Usta Şirin'in gruplarının kavga etmemeleri için. Gözlüklü Şirin fırçayı tutuş şeklin gerçekten çok hoşuma gitti. Bu bence çok ustaca. Sahi mi? Evet, yardım edebilir miyim? Evet tabii. Biraz daha sola doğru. Sağ ol Şirin'e, tamam. İşte böyle. Şimdi biraz da sağ. Sen nasıl istersen. Hapti dapti daptan nefret ediyorum. Sevgili Şirinler, kendimizi yıkıp yok etmeden büyücü Gargamel'in Şirine'ye yaptığı büyü bozacak bir karışım hazırlamalıyım. Hem de çabuk. Gözlüklü bana bak, sen ne yaptığını sanıyorsun orada? Şirin Baba'nın emri. Sen ve kavgacı arkadaşların bu çizginin öbür tarafına... Ay! Hepinizi Şirin Baba'ya şikayet edeceğim. Ve Şirin Baba bütün bunları duyduğu zaman... Şirin Baba! Vay vay. Bunun hiçbir önemi yok sevgili Güçlü ve sevgili Usta Şirin. Şu incecik çizginin size engel olabileceğini mi düşünüyorsunuz? Ben tabii ki öyle düşünmüyorum yani. Bana bak, seni düelloya davet ediyorum Usta Şirin. Evet Usta Şirin. Evet, tamam. Gel, bir tane de gözüne vurayım, izin ver. Dur bir kafa atayım da rahatlayayım. Şirinler şimdi Şirin'e benzedi işte. Buldum! Sonunda başardım. Şirine! Benim sevgili Şirinem! Bak! Senin için bir karışım hazırladım. Durun! Kırıldı. Ve artık onlara sözümü de geçiremez oldum. Bu durumda yapılabilecek bir tek şey kaldı. Şirine şu anda o sefil şirinleri birbirine katmıştır bile, öyle değil mi Azman? Şimdi gidip şirinler çorbası için bir kazan su kaynatalım sevgili Azmancığım. Şirin Baba. Merhaba Gargamel. Ne o, şirinlerle aran mı açıldı Şirin Baba? Bir dakika dur. Gel şu işi tatlıya bağlayalım. Bu harika. Ama buradan sağ çıkamayacaksın.
Evet. Gargamel, bugünlerde şirinlerle küçük bir sorun yaşıyoruz. Evet, biliyorum. Ve şimdi senden gözlerime bakmanı istiyorum. Evet, bu harika. Gözlerini kırpma ve bana itaat et. Ne oldu? Sadece fiziksel özelliklerimiz yer değiştirdi Gargamel. Ama bu üçkağıtçılık. Bu tam anlamıyla bir üçkağıtçılık. Sen sahtekarsın, sen fırsatçısın, sen iğrençsin. Azman, kes şunu. Azman, sen iyice buladın. Eğer karnın acıktıysa onu yemelisin. Ben tekrar sen olmak istiyorum. Yani ben Gargamel olmak istiyorum. Bu şekilde daha fazla yaşamak istemiyorum. Hiç merak etme, bunu ben de istemem. Şirinler kentinde barış sağlanır sağlanmaz tekrar vücutlarımıza Nasıl? kavuşuruz. Biraz önce olduğu gibi gözlerimin içine bakacaksın ve ben de sihirli sözcükleri söyleyeceğim. Peki neden bunu şimdi yapmıyoruz? Frank, bana itaat et. Yo, böyle değildi. Pitcat, bana itaat. Ay, Bir yerine bir şey oldu mu? sakın bana elini sürme üçkağıtçı sefil şirin. Bak sinirlendiriyorsun Şirin'e, ben de... Ay, çekil şuradan. Benimle, işte benimle. Bak bir tane daha patlatırım. Gargamel. He? Ne diyorsun? Gargamel. Evet. Aa, ne güçlü bir büyücü bu böyle. Şirinler birimiz. Birimiz şirinler için. Şirinler hepimiz için. Hep birlikte saldıralım. Gargamel'i dövmeye, hadi. Hadi yürü. Bana bak, patlatırım bir tane de dizine vururum. Al bakalım. Ha? Al sana. Al. Aman tanrım, beni öldürecekler. Ay. O kadar korktum ki Bu ölüyorum. üçkağıtçı Şirin Baba benim prestijimi sarsacak. Ama eminim Şirin Baba'nın laboratuvarında fiziksel değişimi sağlayacak bir formül bulabilirim. Bir bakalım. Sihirli sözler ve formüller. Yok bu değil. Şirinler için güzel nasihatler. Yo. Aha. Fiziksel değişimin kuralları. Tamam. Bulacağımı biliyordum. Şirinler, ipleri iyice sıkmalıyız. Kızıkları daha derine çakın. Takalım ben şunu da. Zavallı efendim Gargamel, onu da kurtarmalıyım. Aferin size minik şirinler. Hepiniz gerçek şirin kanı taşıdığınızı bana ispat ettiniz. Artık beni bu iplerden kurtarabilirsiniz çünkü ben Gargamel değilim. Ben sizin şirin babanızım. Ha? Tabii, ne demezsin, ben de Şirine'yim zaten. ama ben çok ciddiyim. Şimdi çözün beni bakayım. Bunu aklından çıkar Gargamel. Onları durdur Şirin Baba. Sen çok güçlüsün, çok cesursun ve çok beceriklisin. Çekil ayağımın altından ufaklık. Ben Gargamel'im ve sana ihtiyacım kalmadı artık. Gargamel. Bunu gördün mü? Sihirli sözcükleri de buldum işte. Gargamel! Şimdi gözlerimin içine bak. Asla! Gözlerini kırpma ve bana hemen itaat et. Gargamel, kendimi çok suçlu hissediyorum. Kaçın benim sevgili şirinlerim. Ay, Seni yakaladım. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Hadi durmayın, koşun ama benden kaçamazsınız. Hadi geliyor, çekin. Oh lanet. Acaba nereye saklandılar? Aha! Şirin kebabı için hazırlanmışlar bile. Şirin kebabından nefret ederim. Ay. Şirinler, kurtarın kendinizi. Ay, bu işte mantıklı değil. Şirin Baba Gargamel'miş ya da Gargamel Şirin Baba mıydı yani? Çünkü eğer Gargamel Şirin Baba değilse Şirin Baba aslında Gargamel. Daha hızlı koşun Şirinler. Bu taraftan. Ay, Azman! işte şimdi yandık. Ay. Ama anlayamıyorum. eğer karnın acıktıysa onu ye ve beni de rahat bırak, tamam mı? Dur. Azman ne yapıyorsun? Azman, ne yaptığını sanıyorsun? Verin Azman, hadi ye onu, ısır parçala baba. Kedicik hadi. Şimdi onları boş verin. Hemen şirinler kentine geri dönelim.
Seni küçük beyinli yaratık, bana ne yaptığını gördün mü? Bütün sefil şirinler elimizden kaçtı. Önemli değil, tamam. Artık nerede yaşadıklarını çok iyi biliyorum. Bu taraftan. Artık hiç şaşırmıyorum. Şimdi de bu ağacın solundan döneceğiz. Yoksa sağa mıydı? Sonra tekrar sola ve şimdi de... kahretsin. Kahretsin, bunu bir türlü öğrenemedim ben. İşte tam karşımızda. Ama burası benim evim. Bu sefil minik yaratıklar beni aldatıp yine elimden kurtuldular. Nefret ediyorum onlardan, nefret. Bir gün yakalayacağım ama onları yakalayacağım. Sizleri böyle yeniden mutlu görmek beni çok duygulandırdı doğrusu. Merhaba Şirin Baba. Ne güzel bir gün, öyle değil mi? Merhaba Şirine, evet öyle. Şirine. Merhaba Şirine. Günaydın. Kiminle evleneceğine karar verdin mi Şirine? Benimle evleneceksin değil mi? Son derece yakışıklı, mavi ve duygulu birine ne dersin Şirine? Evet, Hayır, o benimle evlenecek, öyle değil mi Şirine? Ama ben... Kendi kendinize gelin güvey oluyorsunuz, o beni seviyor Şirine. Hayır. Hayır, beni seviyor. Beni seviyorsun, söylesene. Susun, sakin olun. Sakın bir daha bu şekilde davranmayın. Şirine, sanırım artık bu konuda bir karar vermek zorundasın. Ben de zaten kararımı vermiştim Şirin Baba ve düşündüm ki... Evet. Henüz evlenmek için çok erken. Diğer yandan aranızdan birini seçmem mümkün değildi. Çünkü hepinizi çok seviyorum. Biz de seni seviyoruz Şirine. Atalarımızın güzel bir sözü vardır. Başka bir bahar mutlaka gelir.